vinham para alguém, mas ai que medo. Nisamento! Ei! Ca sedi sve gripica, si pet puta se namesti, što legne, što... Jer ti mene zanos, ne znam, da ja zavodim. Gripica, štima pa ovako, pa posle dva minuta dođeš, pa se premestiš, pa ovako, pa ovako. Hvala, hvala. Ti to radiš, ti to radiš, pa i se se meškaš, pa se guziš, pa nešto tu. Pa ti ozbiljan problem imaš, ti majke mi ozbiljan. I upravo sve pada u vodu kad ti tako pričaš. Samo ja sam te 10 puta vidio kad lažiš na krevetu, gde ti se gaće, bulja, vidi od nazad sve. Ti ja sam te rekao, kako je guzicu. Ja zavodim. Zavela si priču. Zavela si. Vidim kako sam ga zavela. Taj to nije obraćao pažnju. Vidim kako sam zavela. Mene boli koja... Tako, ti stvarno misliš... Ti jedala i zaljubila. Ja, ti stvarno misliš da... Evo ja te sam jedno smita pitanje. Nemoguće je, evo niste se jebali, ali je nemoguće da ti sve ovo dopustiš koja si te kako pametna... Pa upravo ti govorim zato što to nije tačno, zašto bi ja to uradila, alo? Ako sam mogla dve godine... Ja se zid drma onako... Zato što smo bili unutra, sprdali se u kofu, prali smo, cedili smo, bili smo tamo, brate, ne razumem. Pa nema da drma zid od pranja veša i da se čuje... Ne znam u čega se drma zid, majke mi ne znam. Znači, neću više da se pravdam, brate. A stvarno...